Mbe hamwe igitoro wovuga yuko umwe wese yigurira, basi umwe wese akidandaze, nta ngorane zirimo. None amahera kukigura ayakurahe? Igitoro ntigurwa amarundi. Yego, wewe uri umunyagihugu ufise imoto ukigura amarundi, none uwundi yokigura yahe? Yega n'ikibazo. None wewe dufate George agiye kugura igitoro i Dar es Salaam, akigura iki? Ntigura amadolari. None amadolari yakuye he, ko twe mu gihugu tuzi ko amadolari ari make? Ayakura he? Erega n'ikibazo. Canke hari abantu bayafise bashobora kuyasuka mu gihugu kugira ubutunzi bwacu busambuke. Ega hari umuntu ashobora kuvuga ati bajya baratunaniye mu by'umutekano, barugaye, kuko hariho abantu benshi baguma guhunganya umutekano. Abandi bakavuga bati mu vya politike abanyagihugu bose barapanze kuva Giheta hariya muri komine Marangara, sigi nta Giheta iriyo hariya, gushika hariya mu Kayogoro Inkaramanyenye. Ati rero kugira tubahane, tubacangaye mu by'ubutunzi. Yega n'urugamba tugwana. Rero urashobora kuvuga uti none ko bavuze ngo tulibéralise, amahera cavahe yuko kigura i Dar es Salaam? Mbe nkoza haza nk'umuntu agaca avuga ati kugira sambura Uburundi, reka ashireyo imiliyoni umuriyaridi w'amadolari, bicika ivyatsi, amarundi acika ivyatsi, tuja tubigira gute? Yego, uriko uragwana intambara, uraraba hose mu mpande zose, ukavuga uti ivyo vyose ari ikintu bagomba gushikako. Sinde je nta vy'ubutunzi nize. Martino ari ngaha, Martino umushikiranganje, na Deni ari ngaha yize ivy'ubutunzi. Ni sinzi ngaha naho nyene usanga harimo abandi bavyize. Ivyo rero byose ubyize, ti none amahera yo kuja i Dar es Salaam kugura i remorque 10 woyakura he uri umunyene gihugu? Imbere y'amatora hariho umugwizatunga cyangwa umudandaza yavuze ngo amadolari arakenye. Je namutumye ko turaganira. Wewe ugenda urabwira abantu ngo ni nk'iyi leta, ngo amadolari arakenye, ntiwodandaje imyaka ingahe? Ngo 30. None mu myaka 30 wadandaje winjije amadolari angahe? Nta na rimwe. None yozanwa nande, ko wewe wavuze imyaka 30 atana rimwe wazanye? Urutwa n'umwene gihugu ngaha ibuye afise ibiti bitatu vy'ivoka, yamuye ibiro 1000, itoni imwe, tuba tuzi ko azanye amadolari 1000 mu gihugu, amadolari 700 ku giciro c'ubu na amadolari 750 turavye iryo ciciro mugura ko amavoka. Ugasanga urushijwe n'umwene gihugu afise igiti kimwe c'ivoka, ibiti bitatu. Mugabo wewe ukigira ngo urumudandaza, ukagenda no mu modoka zitaboneka indani, hanyuma ugaca uvuga ngo urakaze. Mugabo mwene gihugu wo ngaho Rwabiriro, hari hano nabonye Rwabiriro, yagusumbije gupanga akarere kubere yarimye icyo azosorera hanze. Urumva ni biharuro. Icyo rero c'igitoro, kuvuga ngo libéralisa, ngo umuntu ngo yigurire ivyo agomba, vuga amahera yazova. Mbe amahera yoboneka, igitoro ico kiboneka? Nimba rero ataboneka ayo mahera, uwuzoyazana azoba akeneye gusambura Uburundi kugira ngo ayazaye mu kinyegero, kugira ngo igitoro kigurwe 20,000 iritiro cyangwa 30,000, azoba aje gusambura. Ni urugamba tuza kurumenya twese. Ntimuvuge ngo ni ivy'umugambwe, ngo ni ivyandi kuriyo, cyangwa ngo ni ivya umukuru w'inama nkuru y'inararibonye. Oya, twese turimwo. Uyu mugambwe si uw'umuntu, ni uw'abene igihugu, nibo batanze abana aja kugwana. Duteza kwitonda. Ivyo vy'igitoro rero nta ngorane, nibatubwire bati amahera yova ngaha. George nibazoza kuzana imodoka 10 z'igitoro, atubwire ati amadolari nza kukigura i Dar es Salaam nayakuye ngaha, turabe. Ni muraza kubandanya mubaza, mugabo muze muranyandikira udukaratasi abizi ivy'ubutunzi, ko niba ndiko ndihenda, muze muransunikira kugira ngo ngende ndabikosoye ivyo navuze, ntibave bavuga ngo navuze ivyo ntiyizi.